وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Al majlisu utawi majelis asaminu kang kaping 8 wa salatuna lan 30. Wa qala lan wis dawuh sapa Kanjeng Syabul Qadir radhiyallahu taala anhu bukratal akhadi ing dalam isuke dina akad firibati ing dalam pondok Sabi Arojaba ing dalam tanggal 7 Rejab sanata khamsin ing dalam taun 5 wa arba'ina lan 40 wa khamsimiatin lan 500 Anin Nabi cinarita saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu temen setune Kanjeng Nabi kala wus dawuh sapa Kanjeng Nabi Adnu nglumpuhna sapa sira kabeh sayatinakum ing pira-pira setan ira kabeh biqauli la ilaha ora ana pangeran kang wajib lawan pengucap la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illallahu kejaba Allah Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna syaitana mongko temen setune bedhe setan iku yuduna bisa den lumpuhake sapa setan biya kelawan kalimah thayyibah kama yudni kaya oleh nglumpuhake utawa ngejur sapa akadukum salah swijinira kabeh bairahu ing untane akad bikasrati rukubi kelawan akeh-akeh tunggangane bair wasaili ahmali lan unggah-unggahane momotane ahad alaihi ing atase bair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lumpuhkan setan-setan kamu dengan kalimat la ilaha illallah setan kamu ya segala keinginan kamu itu setan kamu. Makanya dikatakan orang riya, orang ujub, orang takabur, orang sum'ah, orang ghibah, orang hasud. Ini sebenarnya pusatnya kan satu, yaitu namanya toma. Pusatnya itu. Orang nggak mungkin akan riya, pamer sama orang lain, kecuali dia menginginkan sesuatu. Orang nggak mungkin ujub, bangga diri karena dia menginginkan bahwa dia agar dianggap lebih daripada yang lain. Akibatnya dia berbuat ujub. Orang tidak mungkin takabur sombong kecuali dia menginginkan sesuatu agar dia tidak merasa dilemahkan. Maka sering saya katakan ketika ada orang yang menghibah itu hakikatnya adalah membuka aib kamu sendiri. Tatkala kita menghibah A misalnya, maka hakikatnya kita membuka aib kita sendiri. Ternyata kesimpulannya kamu tidak suka sama A. Lak ngoten lagi. Cara sampean ngrasani ayah ngono iki lak sampean asline lak buka nek sampean niku ora seneng karo aku. Lak wedhe ngono to. Tapi orang ngerti ngono iki, ndak tahu, mereka ndak sadar. Ketika dia menghibah dikiranya itu
kejelekannya orang yang dihibai, tapi ternyata bukan. Ternyata kita membuka aib kita sendiri. Orang hasud itu kan segala keinginan. Maka kalau kita proses mulai dari riya, ujub, takabur, sum'ah, hibah, hasud, ini pusatnya adalah toma. Maka toma ini masuk dalam wilayah tobakot yang terakhir atau tobakot yang ketujuh. Nek wis kowe ora pengin apa-apa to lho, kowe iki ning langit sing pol-polane langit. Apa jenenge qanaah? Apa adanya. Karek mensyukuri, karek menikmati. Tinggal apa yang diberikan Allah, wong semuanya itu adalah bonus kok. Maka dikatakan oleh Rasulullah, hancurkan setan-setan kamu dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing mbok rasakne, yang kamu rasakan, kalau sekedar ucapan saja ya tidak mungkin bisa hancur. Kalau kita sudah masuk dalam wilayah la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, berarti Allah tok sing dadi pangeran. Sampeyan rasakne sing tenanan. Duit akeh ta? Bondo akeh ta? Ya kowe nek ra enek nyawone kanggo apa? Ya. Untuk apa semuanya itu? Ya kok gak? Tak percuma dong nek manfaatnya. Ayu ta nduk. Ganteng ta le? Ndak ada apa-apanya. Maka tatkala nutfah ini menjadi hidung yang bangir, mata yang aduhai, pipi yang halus, bodi yang mantap, bokong sing semok, iki asline bonus kabeh le. Lu wis dikei bonus kaya ngono kuwi jek kurang, masih kurang saja. Maka ada kalimat nikmatani layak lu makhlukun anhuma. Ada dua nikmat yang makhluk itu tidak pernah lepas dari dua nikmat itu. Yang pertama namanya nikmatul ijad, yang kedua nikmatul imdad. Yang pertama dinamakan nikmatul ijad. Kamu jadi orang itu sudah alhamdulillah. Untung kamu jadi orang, nggak jadi kebo. Kalau kamu jadi kebo dipangan orang. Untung kamu nggak jadi ayam. Kalau jadi ayam pasti disembelih karo riyan, dimakan Saifuddin. Ya tak? Nyata ini realistis. Untung kamu tidak jadi sapi. Kalau kamu jadi sapi, kamu jadi bakso. Kalau kamu jadi bakso, dimakan orang lagi. Ini sudah satu kenikmatan yang luar biasa. Nomor dua adalah nikmatul imdad. Kamu dikasih segalanya, imdad. Segala pemberian Allah. Kuping mendengar, mata melihat, hidung mencium, mulut memakan, akal berpikir, hati merasakan. Ini selain manusia itu tidak ada. Nikmatul imdad itu tidak ada. Ya ada batasan imdad, ada pemberian imdad, tapi tidak seperti imdadnya manusia. Masyaallah. Kayak ngono lho. Semacam itulah masih kurang ae. Wis ayu, wis kuning, wis bangir gak ndek dhuwit ngono ya poteng dedet. Masyaallah. Itulah setan-setan kamu itu ada di situ. Loh kalau dikatakan udnu sayatinakum, berarti setan itu adalah diri kita sendiri, bukan orang lain. Setan itu ya kita sendiri tatkala kita masuk dalam wilayah sifat-sifat setan. Contoh sing paling gampang kan sering saya aturkan, tenang ae dik ra enek wong, berarti siapa? Setan. Santai ya Mas, ambil saja. Tidak ada orang, berarti yang mengatakan dia tidak ada orang, berarti dia sendiri bukan orang. Tatkala itu sekaligus kita jadi setan. Masya Allah. Lah semakin jelas, oh setan ngono kuwi ya. Oh berarti aku dewi nek pas macak ngono kuwi. Ketika kita sendiri masuk dalam wilayah itu, ternyata kita langsung jadi setan. Kita rasakan sama-sama ya Allah. Setan itu yang ngono. Sesuai dengan tugasnya alladzi yuwaswisu fi sudurinas. Dia selalu mengasih bayang-bayang. Asyaitonu ya'idukumul fakro. Hei santri-santri, kamu kok belajar terus? Kamu gak kerja, teman kamu yang ke Amerika sekarang sudah dapat bonus, sudah dapat uang sekian juta.
Ngaji terus kamu mau nanti kalau pulang mau makan apa? Semacam itulah kadang-kadang menghantui hati-hati kamu. Mbak, kamu kok ngaji terus? Kancamu wis dadi manten. Bingung wisan. Insyaallah. Itulah setan itu semacam itu. Terus menghantui terus. Meridu. Dan menjanjikan kefakiran kepada kita. Dan selalu setan itu memerintah kita untuk berbuat keji dan fahsya dan kejelekan. Tugas setan ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qaumi, kaum ingsun, wahai kaum-kaumku udenu. Udenu apa maknane? Nglumpuhna sapa sira kabeh sayatinakum ing pira-pira setan ira kabeh bil ikhlasi kelawan ikhlas. Mulai dari awal ikhlas kita seakan-akan yang dinamakan ikhlas berbuat mengamal hanya untuk Allah. Sampai kita naikkan lagi bahwa yang mengamalkan diri kita ini adalah ruhullah. Yang menggerakkan kita ini adalah rohnya Allah. Ketika yang menggerakkan kita ini roh Allah, sudah barang tentu tidak pantas kita untuk meminta upah. Itulah ikhlas. Jadi ketika mereka mengatakan dengan definisi gini-gini yang dinamakan ikhlas adalah berbuat seakan-akan hanya untuk Allah, berarti masih bisa berbuat, belum ikhlas. Belum. Tapi kita merasakan Allahu Akbar, ruh yang menggerakkan tangan kita, ruh yang menggetarkan bibir kita sehingga bisa mengucap Allahu Akbar. Masya Allah, luar biasa. Fi qauli la ilaha illallah ing dalem ngucap la ilaha illallah la bi mujaradil lafzi ora kelawan mligine lafat, bukan sekedar lisan mengucap. Maka di sana dikatakan, boleh ditulis, ada yang namanya iman ikror. Iman ikror itu adalah imannya orang yang mau membaca syahadat. Dia hanya mengucapkan dengan lisannya saja. Contoh yang paling mudah, orang tahu ngelakoni, tidak pernah amal, tidak pernah berbuat, tidak pernah salat, tidak pernah baca syahadat, jadi manten. Akhirnya sama Pak Naib disuruh membaca syahadat. Itu ikror. Itu kan iman ikror. Kita naikkan iman yang kedua namanya iman tasdik. Iman tasdik itu kadangkala lisan itu tidak berbunyi. Kadang lisan itu tidak mengucap. Tapi hati selalu membenarkan itu adalah sebuah kebenaran. Sebagaimana ajaran Rasulullah SAW di mata Abi Thalib. Di mata pamannya, di mata abahnya Sayyidina Ali radhiyallahu an. Di mata dia adalah kebenaran yang dibawa Muhammad. Ini adalah kebenaran. Muhammad adalah membawa kebenaran, tapi dia gengsi. Tapi dia takut. Sama-sama keponakan Abu Jahal, Abu Lahab, juga keponakan Abi Thalib. Tatkala kita dihadapkan semacam ini, maka dia masuk dalam wilayah iman tasdik, bukan iman ikror. Selanjutnya adalah Ali bin Abi Thalib masuk dalam wilayah iman ikror tasdik. Dia membenarkan hatinya, dia juga membenarkan lisannya. Ini namanya iman ikror tasdik. Iman ikror tasdik. Sampai masuk dalam wilayah di atasnya lagi. Di dalam hati terpatri, tidak akan keluar sama sekali sekejap pun. Bahasa Jawane sak kedaming netra, atiku terus apa sing mbok pirsani. Apa yang kamu lihat itu adalah kebenaran Allah. Itu adalah kebenaran Allah. Itu adalah kebenaran Allah. Itu adalah namanya iman
yakin. Iman yakin dibuktikan dengan berbagai macam cara, secara logika, dan dibuktikan pula dengan kenyataan realita yang ada dalam alam semesta, masuk dalam wilayah ilmal yakin. Oh iya tenan. Tibake bumi iki ora datar. Ternyata bumi itu bulat. Buktinya kemarin dari Bali jam 10 sampai sini juga jam 10. Seandainya tidak datar, mesti tidak semacam itu. Seandainya tidak bulat tidak semacam itu. Tatkala datang siang semua. Ini bukti kalau bumi tidak datar tapi bumi itu bulat. Logika dengan realita ilmu alam. Sampai masuk dalam wilayah iman ainul yakin. Kamu bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim karena kamu lewat ilmunya, cara membacanya. Tapi kamu merasakan bahwa semuanya ini kita dihadirkan dalam rangka atas nama Tuhan kamu yang maha pengasih lagi maha penyayang. Bukti kasihnya Allah adalah kamu didatangkan untuk mengaji, bukan kamu didatangkan untuk maksiat, bukan didatangkan untuk berpaling. Maka yang dinamakan dosa dalam tafsir Al-Jilani, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dambika ay qablal wusul biwuhdatil wujud. Sebelum kamu Muhammad masuk dalam wilayah atau bertemu bahwa wujud ini adalah satu kesatuannya Allah. Iku sing darani dosa ngono lho. Kapan awakmu itu ketoke ngengek? Kula ning bumi jenengan Gusti. Kapan ketoke awakmu itu keturun? Keliling nek kowe ya ning bumine Allah, jenenge awakmu mlebu nang Ka'batullah. Ngono ki ora dosa lho. Makanya di sana secara fikih juga ada udhurus shalah syai'an. Udhurnya salat ada dua, yang pertama adalah ketiduran, yang kedua adalah lupa. Ora dosa kuwi. Ora dosa ketok itu. Ninggal to salat sebabe kebablasan turu. Ayo, kita itu. Masya Allah. Terus timik-timik berangkat sholat. Tapi yang dia itu merasakan bahwa dia itu punya amal, dia punya gerakan, dia punya hidup, sampai dia punya kekuatan, dia menafikan kekuatannya Allah. Inilah yang dinamakan dosa. Dosa yang ngono kuwi le. Dari masamu dosa ke piye? Tatkala Allah lepas, kamu anggap lepas dari hati kita, dari roh kita, dari badan kita, itulah yang dinamakan dosa. Ayo. Dosa itu semacam itu. Mana? Maka tatkala kita itu, saya sering ngendika nangone sampean, ayah sering matur bahwa tatkala kula jenengan iku madhep marang Allah ora iso maksiat iku ora iso. Ketoke tok maksiat iku. Ketoke tok. Dadi umpamane wayahe nafsu ndadi. Terus mbok kamu pangkas jrit, ini semuanya adalah kehendak-Mu ya Allah. Apalah arti diriku yang hina ini? Wala langsung sret metu. Tapi nek mbok go ngalih golek nggon ya ndadi to ya. Aku mesti ndadi kok ngono kuwi ya. Wong itu otomatis seperti saklarnya lampu dengan lampunya. Ketika kamu sana pejet mesti mati dengan sendirinya. Karena di sana menutup. Hati ki yo ngono. Tatkala nafsune maju, hatine ki tutup. Langsung usan. Enake gak karu-karuan ya. Masya Allah. Jadi jangan hanya mengucap dengan itu. Kamu bisa membaca bismillah, kamu bisa membaca yang sering saya sampaikan adalah uyah. Kamu bisa maca uyah, itu namanya ilmal yakin. Masuk dalam ainul yakin.
Ainul yakin adalah isi daripada uyah. Nek ditulis UYAH jika ditulis, tapi kalau didatangkan barangnya adalah putih kotak, itulah garam. Ya kan? Berarti antara ilmu yakin karo ainul yakin jelas baina sama wa sumur minyak jelas berbeda. Tapi gitu to, Le. Ngono kuwi lho, Le. Iku jenenge lughatul a'yan. Itu bahasa keadaan. Jadi ketika kamu membaca bismillahirrahmanirrahim, itu enek nyotone. Nyotone apa? Nyotone awakmu dilakoni gitu. Dilakoni iso, salat dilakoni iso, ngaji dilakoni iso, terus bismillahirrahmanirrahim. Dilakoni iso, diubahne karo Allah. Zat yang paling kelihatan ketika kita menganalisa itu adalah nukut awal, titik awal tentang adanya nurullah yang diisyaratkan pada titiknya ba. Mulakno awakmu muni bismillahirrahmanirrahim iku pengirane sak asmane sak sifate. Afale manggon-anggonamu kowe dilakoni iki. Lha kuwi lek ketok melo-melo to nek mbok rasane ketok melo-melo diperlakukan gini. Siapa yang melakukan? Ya yang hadir itu. Yang hadir pada diri kamu itu. Masya Allah. Kayak ngono enake iki. Nek wis ngono kuwi ora susah. Akan ora susah. Bismillahirrahmanirrahim. At-tauhid utawi nyuwiji marang Allah. Iku yahruku bisa ngobongake apa tauhid saya dinal ing sing pira-pira setane menungso wal jini lan jin li anahu krana temen setune tauhid iku narun ngobongake li sayatin maring pira-pira setan wa nurun lan mencorongake lil muwahhidin maring pira-pira wong kang nyucikake Allah. Apabila kamu menyatu bersama Allah dalam kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan, Tuhan itu tidak ada, apalagi kamu. Ayo jajal rasakno. Wong Tuhan tidak ada kok. Apalagi kamu. Karena tidak akan pernah mendua. Ayo rasakno la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Tapi bagaimana apa yang terjadi pada diri kita, Masya Allah. Maka hakikatnya ketika kamu masuk dalam wilayah itu sing ning nggone rasa sak jeroning rasa dinamakan iman hakul yakin. Rasa sak jerone rasa. Padha karo uyah sing ketoke mau kotak putih kamu masukkan ke dalam lidah kamu. Apa yang akan terjadi? Bunyi asin sambil merinding. Begitu ketika kamu mengucapkan la ilaha illallah, ada ainul yakinnya, juga ada hakul yakinnya. Semuanya itu adalah Engkau ya Allah, yang ada di kuping, yang ada di mata, yang ada di dada, yang ada di tangan, yang ada di kaki, sampai sing ndelik-ndelik iku Allah kabeh. Lho koyo ngono kita arahkan dalam jalan yang tidak diridhoi Allah. Coba kamu bayangkan betapa menantangnya kita, betapa konyolnya kita. Ya ndak apa-apa. Mungkin ayah ketika kamu sharing sama ayah, aku lo niki ngeten, narake ngeten, nate nakal dan lain sebagainya. Jawabannya ayah kok, gak apa-apa wong pancen durung paham. Nek ning ngono kuwi jenenge sing gugah barangmu iki dibayar Allah. Sing gugah hatimu iki dibayar Allah. Durung paham kok. Maka di situ pawelinging Sunan Kalijaga sing biasanya diaturne ayah. Ini kata ya. Kan badan kasar niki kan koyok titian utawa koyok tumpakane kaya keretane. Nafsu akal kaya turanggane kaya jarane. Sing nyambung antarane jaran karo kusir apa? Ati suci kendaline. Dadi artine ngene. Sebenarnya begini anak-anak. Ketika kita masuk dengan wilayah-wilayah nafsu ini, hati langsung nyambung seret ngoten. Ini lagi ngene ke sini.
Gustine ya ngene. Ya wis dijane sik njajal kuwi engko piye. Mulakno lamun sira limpat iki ngono kuwi. Roh rasa dadi kusire. Hati ini adalah merupakan tali kendali antarane nafsu sret, akal sret. Iki kena nggih nafsu, kena nggih akal anu nggih hati kabeh krasa kok. Syahwat sret, iku nek kendaline situ jenenge ati. Insyaallah. Kita punya jalan 3 anak. Yang ketika kita tidak lihai, tidak piawai dalam mengendalikan kuda itu, maka niscaya kita akan dikendalikan oleh kuda itu. Enak ndi numpak jaran karo ditumpaki jaran, bayangno ngono tok wis beres. Wes. Lu jarane yo ana nyawane le, lho setrume mlebu. Rumah samu gak? Ono. Nyawane lagi ki ambek. Tapi sing mlaku jarane. Maka disinilah banyak sekali orang-orang yang ketika masuk dalam wilayah zuhud salah tompo. Dikiranya zuhud itu kita masuk kamar, istri, anak, biarkan Allah saja yang mengeramut. Terus awake dhewe lapo-lapo. Salah itu. Salah. Ternyata dia zuhud tapi masih dalam wilayah nafsu. Sering ayah matur nggone sampean, ki kersane Allah apa kersane nafsumu? Lah kula jek dikersane ngene, dikersane ngono kowe bingung. Berarti ya nafsumu. Kalau itu memang benar dari Allah, itu tidak akan pernah bingung kamu. Kan sering orang bilang gini ya, "Nah niki ya napa tasik dikersane mlarat niku ya napa?" Lha kok bingung mlarat? Nah dikersane ngono wis terus kersane lek kowe mesti kan gak bingung. Iya apa gak? Lucu ora? Lucu. Kula pancen jek dikersane dereng lanyah ya. Ngono. Tapi nek gak lanyah, duka niki pripun urip kula kok ngene gak lanyah. Le. Kowe lek gresula karo pangeranmu jare kowe wis weruh. Nek kowe weruh sing ngersakne, kamu sudah tahu yang sing ngersakne apa? Yang menghendaki atau mentakdirkan. Kamu kan mesti gak bingung. Oh, kamu sudah tahu, ngono ya. Iki juga beda sapa le? Mas Saifuddin ya aman wisan. Wong roh sing nggawa Saifuddin. Lucu ora? Awake dhewe lucu ora? Lucu. Lah tapi bareng muni, engko Saifuddin ngono bingung. Jajal. Insyaallah. Sir nyawang kuwi to le, nyawang kuwi to le. Iso entuk ilmu terus, tambahi terus. Ya Allah, padang sekali nurun ala nur. Nur Allah bertemu dengan Nur Muhammad. Kamu adalah merupakan pecahan daripada Nur Muhammad. Maka nur kamu akan luar biasa karena menyatu dengan nurnya Allah. Maka yang dinamakan tauhid itu penyatuan dua menjadi satu, yaitu penyatuan Allah yang membuka hati kamu. Itu tauhid. Bukan kamu menyatu dengan Allah. Apa yo iso dhisik endi menungso karo kawula iki. Ana manunggaling kawula karo Gusti ora enek. Sing enek manunggaling Gusti karo kawulane. Ngono lho. Paham, Den? Sing mbok adepi wong Jawa-Jawa, Den. Wis sembrono, wah ning kono kuwi macem-macem. Paham kowe ngono kuwi, aja mbok kira enteng, abot sampean karo ayah. Ayah mari iki tuwek mati beres. Kowe. Kowe piye iki, Jan? Kulo rabi bareng. Ayo. Heeh. Piye iki? Padahal sensus nang Jombang itu laki-laki 1, perempuannya itu sudah 8 anak-anak. Insyaallah. Iku kandhake saking angele ndelek wini. Tapi kan ora ngerti wong ngono kuwi. Dikiranya kan enak, berarti perempuan ceweknya lebih banyak, saya pacarnya lebih dari 1. Ora ngono. Ini bukti bahwa perempuan adalah tempat ladang menanam. Bukti nyata sulitnya menempatkan benih kamu yang sangat super itu. Nek winih iki, winihmu sing apik iki, mbok deleh ngene lemah sing tandus, iso tukul ta? Iso tukul? Tak mungkin. Tapi senajan winihmu ora patek super, ndak bukan bibit unggul, tapi ternyata Masya Allah, ternyata sawah ladangnya itu gembur, sawah ladangnya itu subur. Urip ora le? Jelas bagus, bibit unggul masuk dalam tanah tandus dengan bibit ndak patek unggul masuk dalam sawah yang gembur dan subur. Bagus mana? Nah, asline ngono. Aja nyalahne. Aja nyalahne. Maka berbahagialah para perempuan-perempuan yang akan menjadi tempat sawah ladang yang subur dan gembur. Ora usah tiru-tiru. Bosok-bosok mbok tiru ki opo.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa iku kaya apa takulu ngucap sapa sira la ilaha illallah ing la ilaha illallah wa fi qalbika lan iku ing dalem ati sira kamu ilahin pirang-pirang pangeran. Kulo saen ta saben suwiji tak tami dukang tetanggenan sapa sira ala ing ngatasé sae watasiku lan kumandel sapa sira biklawan sae dunallahi dudu Allah fahuwa utawi sae iku sona muka dadi berhala sira. Dadi pangeran siro. Bagaimana kamu bisa mengucapkan la ilaha illallah? Ternyata di dalam hati kamu adalah berbagai Tuhan masuk semua. Saya tak tanya sama kamu, Duk. Yang penting itu rohnya Allah sing ketok moto uripmu apa sing penting duit. Ayo takono. Ayo. Penting tidak? Apa kowe tak kei duit terus tapi kowe ora urip ngono nya tak kei 1.000. Iya ta? Penting gini. Penting uripe. Lha kaya ngono kuwi lho, lek kadang-kadang kowe lek ketutupanan, ora ndek duit bingungmu koyo wong mati. Insyaallah. Enak nyoto to, iki lek nyoto to rek. Nyoto dalam realita kita to. Dalam rangka pembenahan diri, dalam rangka muhasabah, dalam rangka kula sampean ngresiki atine dewi-dewi. Apa ngerti atine wong? Atine dhewe angel ora karu-karuan kok. Iya, ternyata saya la ilaha illallah ping 125 kanggo wong toriko. Tapi muni la ilaha illallah lha atine madhep ning pasar. Hatinya menghadap ke toko, hatinya menghadap ke sawah, hatinya menghadap baju yang baru, hatinya menghadap cewek. Tuhannya la ilaha illallah apa pasar? Ayo kita rasakan bersama. Masyaallah. Mulana Allah, mungkin rasanya dulu usahakan tidak bernafas Allah, Allah bernapas, jangan deket nih. Allah itu dilarang mengambil nafas ketika kita jenis ucapan itu ya. Ternyata Allah tadi mulai getaran pojok kono, yang sikil. Kita kawitane mulai ngono kawitane sampai pojok rambut gini. Kita rasakan Allah, saya digerak Allah sampai dewi Akbar. Yang maha agung, yang maha besar. Bentuk kebesaran Allah itu adalah membentuk semua sifat yang wujud di alam semesta ini. Ngono lho le maknane akbar iku le. Dadi aku gak sejalan karo akbare nanggone apa jenenge hikam. Oh, ngene iki bareng lek ya koyo piye. Silakan kamu baca hikam silakan. Tapi akbarnya cara membahas Tajuddin saya enggak sejalan. Syekh Tajuddin mengatakan kaifa yuhjibu syai'un wa huwa akbaru kulli syai'. Bagaimana sesuatu akan menutup Allah padahal Allah adalah akbaru kulli syai', paling besar. Akbar itu bukan paling, kalau paling itu berarti mubalaghah. Bukan, akbar adalah sifat. Iku agung. Contohnya sifat ngene. Aziz sing kuning. Orangnya luweh. Kamu yang hitam. Ya yang agung itu saja sifat itu namanya. Maka tidak ada istilah bagaimana menutup itu tidak ada bagi ayah nggak ada. Nah, ketika saya katakan hikam itu adalah awal perjalanan. Kowe lak kaya lak piye ngono to yo. Ngono. Dan ngene iki nek terus ngajine terus, walah, iku lak malah ngene, Duk. Iki lak yo tasawuf arek cilik-cilik ngono. Muni ngono barang le. Kowe kena muni ngono nek wis payahe. Lho ngono lho. Karena itu adalah bagian, itu adalah rembesan Ibnu Atha. Jadi yang tertulis itu adalah bagian saja anak-anak. Maka Ibnu Atha itu bukan hikam itu segalanya bukan. Ya itu bukan segalanya bagi Al-Ghazali. Itu adalah rasa yang tersirat dan tertulis. Banter ndi karo sing ning jero. Ya rasa apa-apa nih. Lah mulane wong dong wis tau ngaji hikam piro? Pirang ngono. Engguyu. Aku tasawufku gak hikam-hikaman, Kang. Tasawuf desa mawon. Tahu ya. Gas jalan, ayo gas jalan. Dengan kaifa yujibu syai'un. Aku mbiyen mikir hikam yo ledeh padha wae ngono le. Ya pusing ngono lho le. Tapi ternyata tidak semacam itu. Pada prinsipnya itu juga bagus untuk perjalanan kamu pada prinsipnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Setiap sesuatu yang kamu meyakini bahwa itu memberi manfaat kepada kamu di dalam hati kamu, maka hakikatnya itu adalah Tuhan kamu. Nah, iki sing medeni wong ngene ngene. Makanya disindir sama Al-Qur'an, wa minan nasi mayyaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Iki jeneng wilayah hati lho, Lek, urung wilayah rasa lho, Lek. Jeneng wilayah hati tok iki. Iki jeneng hati tok. Lisanmu muni, lisan kamu berbicara atau menyatakan, membuat pernyataan, tapi hati kamu ternyata berpaling. Ini maksudnya semacam itu. Ini jeneng hati gurune rasa iki. Gurune rasa iki. Masya Allah. Ayo. Layang fa'uka ora manfaati ing sira apa tauhidul lisan. Oleh nyuwiji lisan ma'asyirkil qalbi sartane sirike hati. Percuma, nggak akan manfaat ungkapan lisan kamu ketika hati kamu masih mendua. Sekarang contoh saja. Nah, contoh yang realistis, yang nyata dalam kehidupan. Nah, seandainya kamu punya pacar kamu jetas SMS, "Mas, aku padamu" atau "Aku cinta padamu", dan ternyata di sisi yang lain ketika kamu keluar ke ngoro melihat pacar kamu dengan mesranya goncengan sama laki-laki yang lain. Kira-kira bagaimana? Pendusta enggak kita? Pendusta enggak? Dusta. Jangan berdusta. Kene ayatul munafik salah satu. Piye? Idza hadasa kadzaba wa idza tumina khona wa idza wa'ada akhlafa. Ketika berbicara bohong, ketika dipercaya berkhianat, dan ketika berjanji gitu. Ngono. Kaya ngono ki ono to. Padahal pesene wong biyen-biyen yo garane jiwono karo ayale. Kamu enak. Baik. Pesan wong biyen ku ono lho. Iki garane lagu Jawa ki rumasamu elek. Laki-lakinya ketoprak. Padahal pesan itu ternyata luar biasa. Ake tulodo kang seneng citra uripe rekoso. Milih sawiji endi kang suci tanggung bisa mukti. Aku sing nanggung. Pokoknya milih siji. Iki lho ya. Iki lho Yun. Lagi ae lho ya. Jangan dua. Gak enak dua itu. Siji ku padha. Dadi sing mlebu rene ning gone listrik iki karo sing mlebu ning gone kipas karo sing mlebu kosan padha siji, yaiku listrik. Lha ngene lho. Dong. Dong muga rasane jarene Mbak Ul. Ya, masa yang cewek tinggi gede dhuwur, yang laki cowilik pendek 90 cm. Nah, mana. Nek apa ya krasa ya. Lho. Cilik lak buarange, sing penting lak ya kasihate. Bismillahirrahmanirrahim. Ora manfaat, bahkan kita dikatakan pendusta, ya kadzab. Di akhir perjalanan kita dikatakan ya kadzab. Wahai sang pendusta, kamu mengatakan dengan lidah kamu, dengan lisan kamu, bahwa kamu hanya memiliki Tuhan, hanya Allah, tapi di hati kamu berbagai macam Tuhan. Duit jadi Tuhanmu. Padahal biasanya sama nek bengi an-nafi ad-dar wallah, yang memberi manfaat, yang memberi bahaya hanya Allah. Al-mumit, al-muhyi juga Allah. Tapi kowe lak weden mati, ngono aku gak nyambut gawe lak kematen. Ayo. Rasakno lak. Aja ngudi akalmu terus.
Jangan menuruti itu saja ya kita terombang-ambing terus menerus, enggak teko-teko nggon. Layang fauka ora manfaati ing sira apa taharatul qalib nyuceni selontongan. Ma'ana sajatil qalbi sartane najise hati. Apa artinya kita membasuh botol isinya telek? Ya. Apa artinya kita membasuh tangan? Apa artinya kita membasuh kepala? Padahal ini adalah isyarah semua. Tapi ternyata di dalam sana penuh dengan najasah, penuh dengan najis. Kira-kira kowe umpamane disuguh ngono, mbok peteni wapi, petine dikemas sedemikian rupa, dikasih bunga-bunga yang indah, dikasih tali. Jenenge tali apa nduk sing wapi iki? Tali apa ya? Sing manten-manten jenenge tali apa? Benang apa iki? Pita apa namanya? Pita emas, ya. Ternyata di dalamnya teletong kebu. Ini sebuah penghormatan apa penghinaan? Ya rasakno dhewe. Ya terus kula nek salat piye ya, mbuh. Rasakno dhewe. Kowe menghina apa menghormati itu urusan kamu bukan urusan ayah. Mulane ngene nduk, tak waringi nduk ya maji salat sadurunge ayah Al-Fatihah. Itu mulai kamu. Yang hadir ini adalah diri kamu ya Allah. Yang hadir ini adalah zat kamu sendiri ya Allah. Yang hadir ini adalah wujud kamu sendiri ya Allah. Subhan ndak ada, subhan naran-naran tok. Terus tapi ngono kuwi terus. Terus itu artinya mulai Allah sampai mulai bangun sampai tidur lagi. Mulai kamu aktivitas sampai mari aktivitas, selesai aktivitas. Terus dan kontinu. Itulah hakikat yang dinamakan zikir yang ngono kuwi nduk. Ya kita ndak sampean mlebu nang salat fanah lho. Salat awak dhewe, ora enak iki. Sekno kowe. Kita salat fanah. Salat fanah padha karo salat gaib. Terus salat bakok. Masyaallah. Sering ayah nyenggol, kowe kudu ngerti sapa sing salat, sapa sing disalatne, lan sapa sing disolati. Sering ayah matur ngono kuwi sering, gak pisan pindho. Al muwahhid utawi wong kang nyuwijake Allah iku yudni. Ngejur sapa muwahhid saytanahu ing setane muwahhid. Wal musyrik utawi wong musyrik iku yudnihi ngejur ing musyrik sapa saytanuhu setane musyrik. Ya. Orang yang menyatu sama Allah, maka hakikatnya setan, bedas-bedas, iblis hancur semua. Nek ngono gin dari kalimat ini gin. Ketika orang masuk dalam wilayah itu, apakah iblis masih bisa menyamar? Tidak bisa. Hancur misalnya. Jadi kamu ketemu dengan umpamanya Sunan Kalijogo, ya benar-benar Sunan Kalijogo. Tidak akan iblis bisa membo-membo, tidak mampu. Hancur, yudni. Berjalan. Ya kamu rasakan sendiri, mungkin kamu masih dalam perjalanan. Nah, aku kesel di sana perjalanan. Aku wis kesel. Aku tak leren. Nah, gak mampu. Jenenge demit gak dulit, setan gak doyan. Ya nek wis ora enek awakmu, lha nek isih enek awakmu, atimu ya jek rumangsa awakmu ketemu, dudu setrum ketemu setrum. Nah iku jek iso membo-membo. Lah setan iku sapa? Terus iblis iku sapa? Lah iki dadi masalah. Lah takaburmu kuwi sapa? Kowe gak iso nrimo barang hak iki sapa? Sapa Mbak Ul? Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wis apa? Ila iblis, ha. Lah kowe tau aba wastakbar apa gak? Malah ya ora salat pisan sawenane asem tenan. Nah, wis apa kuwi? Sapa kuwi? Mulakno iblis medongkrong nang pulung ati do ora krasa. Ya. Wes, iblis ya Dik ya. Iblis. Roh. Tahu iblis kamu sekarang. Loh,
Berarti kadang-kadang iblis lah saya sendiri. Ya mbuh angen-angen nono dewi. Rasakno dewi. Lah masalah pangeran katene nggawe gleger liyane awakmu itu hanya dia tuh ya. Kamu tahu film Gengsi Gede-Gedean? Tahu? Yang sekarang jadi Argadana. Kowe lak ijek apal pedale tuh ya. Masalah pangeran atau sutradara katanya gawe numpak Vespa kaya ngono kae, saiki malah dadi patih nanggone Sili Wangi yang dikeluarkan itu kan hanya sutradara. Belum kemarin malam main bersama dengan Persik, Dewi Persik. Nanggone ada hantu-hantu itu. Wih, iku ya Argadana itu. Hanya dia kan? Sutradara mau memotong kompas untuk memfigurkan utawa nggih gleger haknya dia. Iblis iki. Lan kowe lak tak omongi, kowe engko weruh solikin pitu. Anak solikin sing guanteng pitung solikin sing ngene iki. Ora enak irenge blas gen solikin sing iku. Solikin yang tidak pernah bertemu dengan nafsu. Ada solikin yang lebih jelek 7 kali jeleknya ini. Ya, kok Dracula kene enek siunge mangap untune sing arep perwata mripate wombo melilik kupinge gede sak gajah. Lho sapa iki? Itu nafsu kamu sendiri. Tapi wajahmu apa wajah kamu? Kamu enggak pangling kan? Apa pangling? Pangling apa? Pangling apa? Pangling bahasa Indonesia apa? Pangling yo ora ngerti ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ikhlas utawi kang aran ikhlas iku lubul aqwal dadi saripadine pira-pira pengucap wal af'alan pira-pira penggawe li ana krana temen setune aqwalan af'al idza khallat ing dalem ari kalane campur apa akwalan af'al minhu saking wong kanat mongko ana apa akwalan af'al iku kosron kaya dene keluthaan apa keluthaane apa bahasa liyane bahasa liyane keluthaane apa le kulit bila lubin kelawan tanpa santen. Nek ngono salat manane sepi ae. Akwal dan af'al ketika dia sunyi dari lub maka hakikatnya akwal dan af'al utawa minhu dari ikhlas ketika akwal atau ucapan dan perbuatan itu sunyi daripada ikhlas bagaikan kulit tanpa isi, tanpa santan. Ngono, enek wong ngomong salatku, ya ora enek santene. Ora enek santene iku. Kalau ngajine penak, ora enek santene. Ngono lho. Ya entuk iku mau tok, dilem iku nek ngaji penak. Masyaallah. Al-qasru utawi kulit utawa sepet. Asale qasru ku maknane sepet. Iku layasluhu ora patut apa qasru ilalin narik kejaba keduwe geni. Alias den bong nang geni. Isma ngrungokno sapa sira kalami ing pengucap ingsun wa malan ngakonono sapa sira bi kelawan kalami fa innahu mongko temen sedune kalam iku yuhmidu bisa ngobongake utawa nyirepake apa kalami narata maika ing genine tomak sira. Entek wisan. Wes. Ketika kita bisa duka, di sana ada terselip nek salat duka garakne lancar rezekine, garakne laris tokone. Itu kan kumpulan tomak yang menghalangi kita untuk tawajuh berhadap langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nyoto lho iku nyoto. Nyoto kok jen tomak titik nyoto langsung. Karena hakikatnya tomak ini adalah apa yang dipandang oleh hati kita, anak-anak.
Jenenge arep-arep itu af'alul qulub. Ngono. Mulane sering tak omongne awakmu, aja arep-arep. Wong saleh-saleh kuwi arep ae emoh, apa meneh kok arep. Bismillahirrahmanirrahim wa yuksiru lan bisa mecahake apa kalam saukata nafsika ing rine nafsu sira. Nafsu ki yo nek rine barang kaya iwak pindang. Rine wakeh tambaran. Kamu mengharap gini. Lah ya apa to ya? Kayaknya itu sudah seia sekata ngono. Sejoli ngono. Apa mungkin saya harus hidup bersama orang yang tak kucintai? Wel gedes. Padahal nak tak walik bareng lorong ini ki bingung pusing. Kata kamu kan cinta tidak harus memiliki to nak. Ngono. Mesti ayah kan menine ngono. Jarimu lak ngono ya Ndik ya. Ngono untukmu pusing mikir terong kok diuntir-untir ya biruan ae wong kok dipikir ya biru. Diuntir gulune lak biru. Masya Allah. Masya Allah. Ngono kuwi iki jenenge ora cinta, nafsu, Nduk. Ngono. Mari bercinta dengan istri dan suami kamu nanti kalau sudah qabil tu nikah. Wis bak-baken mut-muten sak murmure. Gak bau tok. Kurang apa saiki. Apa dikira kamu Allah menciptakan nafsu, Allah tidak menyiapkan atau tidak memberi kesempatan nafsu? Tidak, nafsu tetap diberi kesempatan sama Allah kok. Jangan dikira tidak. Nah, tapi nafsu iki engko nek wis genah pangerane le. Iki delalahe mlayune yen ngene pangeran. Masalahe genah pangerane. Dekne ngerti nek sing ndadekne aku iku pangeranku. Tapi nafsu sing ya nah ra genah iki lho. Masyaallah. Ayo didelok tenanan, plilik tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengarkan kata-kataku. Maka hakikatnya ibadahmu, ucapanmu, rangkaian kalimat-kalimat kamu yang kata orang itu adalah merupakan kemasan-kemasan ibadah. Itu bagaikan kulit yang tanpa isi. Maka yang harus kamu lihat bahwa kulit daripada padi itu patutnya atau layaknya masuk di api. Kulitnya kelapa alias sepet itu sing paling mulya nek gak diguwak. Iku paling ya digawe masak alias digawe geni, dibakar anak-anak. Yang paling pantas adalah dibakar. Ya. Dan nek ngono aku terus ngomong ngene. Mulane sak pirang-pirang wong sing do salat dilebokne neraka. Nek gak ra ngandel ya. Winginane gak ra ngandel iki. Iki bayang ta lho. Hasyuh. Wong salat mlebu neraka dhisik dhewe ngono kuwi sampeyan. Ya, nek ngono kula tak agak salah ta tambah nemen sampeyan mlebu sak usus-ususe tambahan iki. Allahumma sholli ala Muhammad ya Allah. La tadur aja teka sapa sira maudian ing pawijine panggonan tafuru kang milihake sapa sira ing dalem maudi narata baika ing genine watak sira fayakhrabu mongko dadi rusak apa utawa suwung utawa rusak apa bae itu dinika omahe agama sira wa imani kalan omai iman siro. Jangan kamu hadir dalam suatu majelis atau tempat yang di situ kamu hanya memilihkan segala api keinginan, api watak patuk wahing kamu. Maka tatkala itu masuk dalam wilayah hati kamu, hakikatnya kamu menghancurkan agama kamu. Entek pisan. Mulakno pesan yang paling ringan sekali, tapi enak sekali. Tatkala kamu sudah mampu meninggalkan tomak, maka hakikatnya kamu mampu menggulung dunia. Ya kira apa sapa-sapa ora duwe. Ada kepengenan kowe kok. Laras ada kepengenan tuh ya. Petok jenderal, nyapa wedi. Aku ora butuh mbok kei, aku ora butuh mbok lem. Saya enggak butuh kamu hormati dan saya tidak butuh kamu puja. Aman tuh. Petuk sapa aman sampean? Renek wedi lapo?
bupati ngono ora untuk dana. Lah lak mergo danane to